Hodagan olode kormo, kormo pholor emon boyaboho porinam buju. Ei siyen ecche hobatte ai. Songsaror jidukku mile morot dayok dayika agon. Onek somoyot nijor ohongkaranore, ego-ganore, nijor selfishness-anore, ba ragganore, ingseganore, pijuromonore, monor hajoranire, ba ei nijor ohongkaranore ettoi important de oide, manuchchore pap, punyo, kormo, kormophol, dor, norogor, torogor dor no bujon. Thik senne eccheyo se ghotonan hobar sange mui. Ekko manuj, ama jado manujo, poreye dhormot convert oyegoi, onyo dhormot jeye. Te onyo dhormot convert onei, dhormo do actually jidu convert ode sat, to monan santi, suk, peaceful odo tor achar bebohare ai. Hintu te bejara udo guri oyegoi. Onyo dhormot convert oyegoi. Eto ohongkar, eto ego, eto bojong sinte chetona bacchegoi. Sei dhormot convert onei dhormo prochar gore tara dhormogan. Ami bile omuk Issorore mani, omuk dhormot mani, ei sei gurinei guri. Nitto prottek bar te dhormo gorot jebo, dhormo lecture dibogoi mane Bhogoban Buddhore tujjo tujjo guri no goppe bade, Changma jat no goppe bade, Buddho dhormo songhore insult no gocche bade, bojong hoda tiroskar tatto moskari no gocche bade tar ekkan speech arambo no oide. Udede do te do hoide do mui dhormo lecture dibette udongo. Arambot jodi ekke Changmare jodi tujjo tujjo oi song gidi gotti sutto gobi no pele, Buddho dhormo songhore jodi tiroskar tatta moskari gori no pele, tar dhamma speech ekkan arambo no oi. Ei toma ibe ogunor, ei re, sei re, ei ama ibe te mukti di parede, ama ibe sorbo srestho, te no ole mukti pede noi. Ei ama ibe mui jibe pujongor, Buddho podo ogunor, te ono hissu mukti tukti di no paregoi. Ama ibe olode, ei to ama pappani loi jeyegoi de te olode, ba edokke honde di pare. Prithibir ole sorbosrestho olode begot dangor iyebo te. Sibe olode songsaran baneye, sibe darai mane bekkani mukti tukti oi. Mui jibere pujong ama ibe re iye golle mane bicches gele, sibere bicches gele hono songsarot dukko durdosa edo noi, edokke gurinei. Sen mui hongotte sen do simple. Mo monot noyo ejer jeni te Buddhore, dhormore, songhore tujjo tujjo guri gidi gotti song gobibo ai. Ja hok, munissoror heyer jur loi, tenga poijer jur loi, nijor oggenotagan, nijo ego ohongkaranor jure onek somoyot pap tap kormo, kormo phol bicchon no jan, jiyen mottun eje samara modi hoi pelan, jiyen goribar mone hoi manuj haja baj puro para puro janne, pire padonne, duk padonne, hono hel no gocche goron oggeni mane. Ikkunu se manuccho kormo, kormo pholor emon boyanok buro oyegi, buro boyojot pocche ei somoyot. Mane hono rokom ikkunu moronan bacche thana dokke ai olode pension jeye manuj ese oi jeyegoi. Togorit tole nijor gaburo ji mocchede. Aro hoi ekko pagolar, Bhogoban map gurok, pagolong nadolong une oi, herong merong une oi, edokke guri agon. Iye thaj thaj mori jadon doi. Ei megne guri agajo baj purana arambo oye. Mere okto okto hon bhante, omugebo, pholonabo, edokkebo, sob somoi Buddhore no goppe badebo ekkan lecture arambo no oi. Buddho dhormo songhore tiroskar, insult, bojong hodan tengedi no gatte bade, mudi no gatte bade, ekkan jiber dhormo tarar mane lecture arambo no oi. Uyo siber ei porinam, sei porinam. Uyo bo birat gaburo okto ji mori jeye, aro ekko pagolong nadolong oye, aro ekko bile mori jeye, henya henya guri edonna guri hon. Mui hongotte, hi ar hobo? Kormo, kormo phol bekkunottei age. Senotte Bhogoban Samma Sambuddho hoide, "Na antalikkhe na samudda majjhe na pabbatang pibarang pavicca. Na vijjati so jagati padeso yatha titto munsiyo bhava." Kormo, kormo phol, jokkene bojong kormogana baja dibo. Buccho? Jokke phol de doribo, na antalikkhe, ui space-ot, agajot jeinei je, na samudda majjhe, ui somudro tole jeinei je, tele oyo, na pabbatang pibarang pavicca, ui surongot, bor bor mon, rok osere surongo banene bane tele oyo. Na vijjati so jagati padeso yatha titto munsiyo bhava. Prithibit emon ekkan jaga nei, emon ekkan place nei, jot jeinei je tui pabo kormo pholottun baji paribe. Senotte olode Onek somoyot oggen manuj, sibe hoye para ai. Kormo phol bicchon no jiye. Buddho dhormo songhore ej goriye, thenge diga diye. Hoda aramboyo obakke Buddho goba poribo. Ei dhoronor iye mane bojong, foul mouth, bojong mon. Ei dhoronor mu, ei dhoronor manuj. Heye jure, ohonkare jure ekko somoy pare de ai. Tep tep guri potte potte jen nahi hummo bori jai jeredi pelang begoregoi. Thik senne pabi manujo bile jabot hummo no bore, pabor hummo enjoy goronde ai, mui parong, ei mui hoi parongge, ei re sei re gurinei pabo ham je mone oi sen goron. Hintu ekko somoy eje do se pabor gorabo hummo bori eje. Jokke bori ebo, phol diye dhoribo, songsar taratte andar obo. Ei tara gaj dhoille gajo joribo, baj dhoille bajo joribo, manye bandoi bejera sip purelloi, is oleyo sini honda jedondoi manye sip purinei ei dhoronor hone oyo. Ei tui Issor dagar, tui Allah dagar, tui mone hole Buddhore dak, je hono manyore dak. Nije ade dhori bissen jokke hajai, se bissenor pholan nijeyo bhog gora pore, ei thik sedokke bojong kormo guriye manuj. Mui se hoda hongotte. Ui more bo honde, "Bhante, ui ogo bo gaburo okto ji ekko thaj guri mori jeye, po mori jeye hon, hi ekko bile pagol sagol dokke guri bile age," ei dhoronor guri hon. Buro boyojot morede somoyot embra buro manuj sip pure para, o. Te se somoyot nijo sogot tole gaburo ji mori jai, hiye pagol sagol jeyondoi, Bhogoban ma gurok herong merong, hiye aro mori jadondoi, ei se gurinei hi suk, ei to. Honna bajibatte icche ikkunu, hono Issore baji no patton, hono Issore, hono Allah, hono kudrotkar bile, hono ekkan shokti bajibatte nei, kormo phol bujo poribo, bugo pore ekko manucchorotto. Senotte sroddhaban dayok dayika, appeal olode mor, hojoli olode, odo somoy rag tag udine udi, "Ei parong sotte parong," bej no goccho. Kormo pholan sob somoi monot puranot rageba. Karon iben jokke phol de dhore, sokke, o ma hoda samele no paron manye. Issor Bhogoban hi dagine dagiyo honodin honda no jai. Kormo phol bekkunotte age, bekkunotte age. Dhormo hormo gome guri siniba, sor sorire pujo guriba, bap mare pujo guriba, bap ma jedokke meye doye goro, sor sorire sedokke meye doye gora poribo. Te borjon sujjon, je hono ekkan hoda hode yo samara mu bana agalok guri sen doi tebot tabat pele pelan no hon. Ibe Buddho ne, dhormo ne, songho ne, ibe guru thagur ne, ibe bhikkhu sromon ne, ibe bap ma ne, sor sori ne, boyojosto manuj ne, ei dhoronor ekkan jinis sa pore hoda hole yo bana hoi parede sen doi samara mu pel pelele, pele pele golle no oi. Senotte nijo heyedi, nijo hodadi emon ekkan action, jendoi manjor monot, heyet, poranot pire pude, iben ekkan pap. Jokkene phol dibo, o ma hoda samele no pare. Senotte mui hobar sang, onyo dhormot jara jara jan, tumiyo kormo phol, tumi se manuccho deba, tumi onek manuj deba, se mui hongotte sibeyo sengi. Hi? Issore baje patto noi, sodor ji mori jatte, hoi. Pagol oi jadon doi di, hoi baje parette. Hoi sagol oi jadon de, thaj thaj mori jadon de. Hon Issore, hon Allah, hon Probhu, hon ekko honna. Bhogoban Buddhoyo baje no paribo. Buddho te bajem noyo hoyene yo sara jinghaniyanot. O kormo phol bissen jokke nije ade dhurinei parong sodori gurinei ha oi, se bissenor, jeheranor bissen nijeyo bhog gora poribo, kormo phol dhoreba. Borjon sujjon pujo guriba, manjore agat no guriba, dhormo hormo sob somoi paleba. Bekkunor mongol ok, bekkunor dhormo sokku jagok, oggenottun gyan jagok, andarottun por jagok. Ekkore jonmo jonmantor dugottun mukti onei oi porom suk nirban lab ok.